Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalah al-hajat wal isrun. Wal maqalatu te maqalah al-hajat wal isrun kang kaping 1 lan 20. Iku ngene. Ikhtaro ba'dul hukama'i arba'a kalimatin. Ikhtaro milih sapa ba'dul hukama'i sebagane pira-pira sing bijak. Mesti ahli hikmah, ahli sunnah rasul, ahli wong sing bijak. Milih arba'a kalimatin ing papat pira-pira kalimat. Maknane kalimat yang mriki arba'a jumalin tegese papat pira-pira jumlah. Jumlah itu satuan kalimat sing dadi kalam. Min arba'ati kutubin saking papat pira-pira kitab samawiyatin kang bangsa langit. Minat Taurati saking kitab Taurat. Terus ada ahli hikmah yang menyimpulkan Taurat itu menjadi 4 kalimat. 4 nasihat. 4 pegangan. Siji man radiya bima atau huwa istaro hafid dunya wal akhirah. Man desapane wong radiya iku rido sapa man. Manan rido iku puas, seneng banget. Bima lan perkara atau kang wis paring ing mas sapa Allah taala wa taala menawi rezeki sange rezeki. Wong sing rido banget sampai apa saja sing diparingno Allah. Mesti istaroha mongko bakal istirahat sapa man. Mesti rileks sapa man. Sora tegese ilang, sora tegese dadi apa ta'abu, apa repote man udaiban ku ilang. Nanti orang ribet yang mergo golek sak dhuwure. Wong ngerti ribet bojo sitok ben loro-loro ben telu wis ribet tok napa. Di bojo elek ben bojo napa? Ah juga ribet tok. Di bojo cerewet kepengin menang malah ribet tok. Yang ngenteni stroke. Kena bojo cerewet kepengin menang yang ngenteni apa? Stroke. Milah di stroke cerewet. Malah cerewet alhamdulillah. Kok nganti mati napa? Sora mongko dadi apa ta'abu apa paye iman iku daik lan iku ilang. Di dunya ing dalam dunya wal akhirat dan akhirat. Allah korban rainan ya mulane gampang rido dadi wali to. Biasanya kalau masuk Jogja setengah kali wow jam setengah sekawan berarti. Gak kalau sekolah malah liburan. Tapi kalau seneng berarti bangsa kita kaya iso liburan to. Wa minal injil lan sanging injil. Nah keterangan sanging injil ngeten. Man hadama syahawati azza. Man desapane wong hadama iso ngruntuhna sapa man. Asyahawati ing boro-boro syahwat. Man tegese wong karo kakang tinggal sapa man mustaqatin nafsi ing barang-barang sing dibrantani nafsune. Azza moko luhur sapa man. Sora tegese dadi sapa man iku kawiyan iku kuat di dunia ing dalam dunia wal akhirat lan akhirat. Orang bisa mengalahkan syahwatnya pasti dia akan kuat di dunia wal akhirat. Kuat ning dunia ora tergantung wedok, ora tergantung dunia. Kuat ning akhirat karena itu ndak bebani nanti. Ning dunia kowe katut wedokan sing haram, ning dunia yo berat mergo tergantung ning akhirat jadi hisab, jadi berat. Kok kowe kabeh wis berat terus tak jamin wis ora usah. Kok takok contone wong liya, kowe kabeh ku berat. Mbok nak bar ngaji iki tobat kita ora. Ora tobat yo ora apa-apa pangerane saged sepuraan. Wa min az-zabur. Iya tobat tapi ora usah tenanan. Tenanan ra iso ora bakat. Ada orang tasawuf ngoten, dari orang tasawuf itu nyifati manusia tobat itu mukoro. Kita terlatih mensifati Allah itu tawwab. Zat yang memberi tobat. Kita ada ingin tobat doa, barokah idroke Allah, barokah susulannya Allah. Akhirnya kita ditakdir nopo tobat. Makanya terminologi fikih itu harus dikurangi. Meskipun fikih itu baik, tapi kadang-kadang harus dikurangi. Pentingnya dikurangi adalah kalau kita terlalu fikih itu selalu mengisnadkan itu merumuskan bahwa semua perilaku itu dari kita. Wong ora disepuro pangeran arah tobat. Seakan-akan Allah itu butuh tobat kita untuk diterima. Akhirnya kita bikin syarat tobat itu betul, komitmen ra bakal baleni. Lu rai-rai kok sampean kan yo aneh. Umpamane ada pantang ojo baleni iku piye.
Wong ora sing sitok wae jek eling sesuk iku pengen meneh. Ngono iku wis ra usah tobat ngono iku wis iso kan. Ora iso ora usah ngono. Pokoke Allah iku tawwab, sing akeh memberi tobat. Jadi kira kepengen lala bersolat astagfirullah. Ngono apa wis seneng. Piye-piye Allah iku ora butuh ibadahmu, ora butuh bener. Allah butuh ngakoni bahwa yang kita dapatkan semua itu kabeh kersane Allah, nikmate Allah. Makanya ini penting ya. Malah kula nu donga favorit niku donga sing diajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu berkali-kali ngajari kita gini, ya Allah, jika amal kita, amal saya, amal kita tidak sampai, nggak layak untuk menggayok atau mendapatkan terong-terong gedek rahmati jenengan. Tapi rahmati jenengan cukup gedek itu. Itu tuh gampang mau menek wit. Misalnya wong gedek wit kok gantare ra cukup. Aja kok darane ki terus ra iso untuk buah, iso wae buah ceblok. Artinya kita gak usah terlalu percaya ikhtiar kita ini siapa. Saya ulang lagi ya. Misalnya ono wit klopo atau wit pelem, terus gue karena gak hidup nganggo gedek. Gantar, terus mereka bukan gedek, gantar. Terus gantarnya murah cukup. Kamu jangan terus berkesimpulan bakal untuk buah. Rahmatnya Allah gak terbatas. Iso wae kowe ora usah gantar, buahe ceblok. Kayak gue saiki yo mangan pelem padahal ra diwit, lalah dikai wong. Ya sembuh pangeran apa ngersakno gampang. Kayak kamu kan yo ora tau kepengen tobat kepengen ngaji. Aku roh cilikmu mesti kepengen dadi wong sugih. Lu ngerti-ngerti ceritane kowe jujuk ngaji Nasoihul Ibad. Nak gak rahmate pangeran gak iso. Aku yakin ayo ora iki sing dicita-cita ngaji Nasoihul Ibad. Ayo ngaco. Gak ono blas ya. Ngerti-ngerti kancane ngandani terus ngaji. Rodok mutung ngaji, frustasi ngaji. Ngerti-ngerti ngaji. Iku kabeh rahmate. Gak iso kita untuk rahmat mergo amal kita iku apa? Ana ayat walau la fadlu ya alaikum warahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakinna wa yuzakki mayas. Umpama rahmate Allah itu ora iso kita dadi wong bersih. Tapi Allah yang membersihkan kita. Ngerti-ngerti kok kowe iku seneng ngaji. Aku yakin asal wong Indonesia mulai sing bosen melarat. Oh cita-citane dadi bos. Wes iku serang ngarep dadi wong ngaji. Wong kula udah kenangan. Niki cerita-cerita nyata. Niki cerita yang pun gak putut kalau ceritanya ini. Pak Zaini itu sudah profesor pernah rektor di UI. Nanti cerita kula, Pak cita-cita kula cilik kula dadi bos tebu. Karena kayak cilik gua agar jaluk tebu dia mau londo. Dadi roh mandor tebu kepengin sampai dulu apa dadi mandor tebu. Dari itu ya. Mau tukang putih sebadannya orang mandor. Artinya gini. Semua anak-anak itu kan punya cita sesuai konteksnya. Lalu mau dituruti pengiran atau kebal mau menangi kebal ya kan? Iya kan? Jadi sebarokai rahmat Allah kita bisa seperti ini. Nah, makanya tensi fikih itu ya dikelola tapi tidak usah berlebihan. Kita harus kadang pakai tensi tasawuf meskipun tidak seluruhnya itu tadi. Kabeh mergo rahmati Allah. Amal kita ada cukup. Ya kalau kalian ini makanya Nabi donga Allahumma illam akun ahlan an ablu wa rahmataka wa rahmatuka ahlun an tablughun. Ana sing maca antubal liwani sami mawon. Ya Allah, jika saya tidak layak mendapat rahmatmu, maka rahmatmu yang layak mendapatkan saya. Artinya gayuan kita, amal kita ning rahmati Allah ora ngarang gayo. Tapi rahmati Allah cukup untuk menggayuh kita. Kita di dasar jurang pun Allah cukup menggayuh. Kalau di kitab tasawuf, mau lebih ngeri lagi. Ada seorang ulama ditakoi. Andaikan tobat mengetuk pintumu, kemudian tobat bilang saya ingin ikut kamu. Lalu reaksi kamu gimana? Jadi tasawuf saya ada butuh tobat. Cukup pengeran ya. Karena apa? Sebetulnya ini kan disiplin ilmu saja. Saya ulang lagi, ini disiplin ilmu saja. Rungokno. Awas ya salah paham. Tak rewangi melok macet. Kalau macet itu sumpah nang epol. Ngowan kalau setengah loro jadi bogem semua. Jadi Indonesia rasido punah ternyata cek kelar praina. Sumpah nang ora cilik-cilik dolan model ngono iku kadang ya matur ya Allah rahmate jenengan jembare. Wong anak wong matur kok bisa tare tok. Jogja. Yo niku yo blonjo. Yo selfie. Lho aku wong parek pangeran kang ngono iku ya seneng wae. Ora koyo kowe. Kowe wong drengki. Gara-gara praina Jogja macet, repot kabeh. Ane pegane grutu ora tau ora wong liya seneng ikhlas.
Dadi uteke wis elek. Ora oleh utek ngene iku ora oleh. Ngono kok daftar wali kuwi uteke hasud tok. Paham ya? Sing seneng Jogja macet ya seneng, ra macet ya seneng cara roken. Padha wae dhuwitku. Rezeki padha wae macet ra. Dinikmati no. Nek ora anak wong melarat engkek selfie ku nangis. Ya Allah, ternyata sing seneng ra anak presiden tok, ora anak bapak anak melarat yo iso. Ora usah elingno nek mbok melarat ben lali. Kadang dadi kiai ku gak isi roh kusuk. Mulane ora wali-wali, tak delok daftare dorong mlebu. Teku cek napa? Asik. Wali ana KPU-ne sembrono, ana KPU-ne. Ana daftare, ana registrasi terus ana bendaran. Ana bendaran, ana cangkem bos. Duwe iki kamu. Gayane juga terus seneng. Gaya tok. Juga tuh seneng duwe. Ya ora apa-apa. Duwe kena wong saleh juga apik. Ora suudon sik. Dadi kula baleni malih. Allahumma illam akun ini dalam kitab tasawuf. Cara berpikir begini. Fikih itu kan misalnya gini. Kita tahu dulu cawe itu atau tahu pacaran. Terus tobat itu satu, mencabut dari dosa itu. Dua, berkomitmen tidak ngulang lagi. Terus tiga, itu tertanam terus di otak kamu, di hati kamu sehingga ada ingin ngulang lagi. Sekian aturan. Oke itu baik ya. Dalam disiplin itu baik. Tapi kata orang-orang tasawuf itu begini. Andai kan tobat itu butuh syarat, maka Umar tidak akan tobat. Apa Umar tuh hidayah itu istighfar sih? Coba orang-orang kafir kan raro istighfar. Coba sekarang Umar itu tuh hidayah itu malah pas sampai niat matanya di. Singkat cerita Umar itu kan mau bunuh Muhammad. Innahu sobek. Ini kalau ya tentu dia nyebut Muhammad sama. Aina Muhammad. Innahu sobek. Mana Muhammad mau saya bunuh? Dia itu bikin aturan baru di Quraisy. Setelah dia bawa pedang mau bunuh Muhammad karena dilakoni sobek. Sobek itu yang keluar dari agama konsensus ya, sobiun apa? Terus ketemu di jalan temannya, kamu mau kemana Umar? Mau bunuh Muhammad? Ele-elei wong Quraisy, dia punya ajaran baru. Lalu apa mata ini Muhammad? Adikmu saya kis katut Muhammad. Nah, mana urusi si adikmu. Sehingga cerita Umar itu mau ke adiknya. Ketika di adiknya ternyata di bujune itu belajar surat Toha. Umar pas di pintu masih belajar di ruang tamu. Toha ma anzalna alaikal Qur'ana wa litasqa illa tadhkiratal liman yakhsha tanzilam mimman khalaqal arda was samawati al-ula ar-rahmanu 'alal 'arsy istawa. Semua semua. Ma hadza biqaulil basar. Tidak mungkin seperti ini karangan manusia. Dan Umar menjadi tobat. Andai kan yang dikatakan orang fikih betul, gak ada orang iso tobat karena enggak ada permulaannya. Syarat tobat kudu istighfar sih, dene ra tau. Istighfar. Syarat tobat kudu deprok sih, ra tau deprok. Makanya ilmu tasawuf itu penting untuk menjaga konstitusi bahwa Allah lah yang memberi hidayah kita. Ya yo umpama tobat itu syaratnya ada muqaddimah. Bang nggih, resik-resik istighfar se. Lah apa Umar tahu istighfar, tahu resik-resik. Makanya kita jaga konstitusi ilmu itu kita jaga. Kalau ini ngomong tauhid ya seperti saya ini, persis seperti saya ini. Tapi kalau ngomong syariat ya seperti yang dikatakan fikih dan semuanya sama-sama benar. Sehingga ulama-ulama kita ya kadang ngedikan fikih, kadang ngedikan tasawuf untuk menjaga tadi ini sama-sama konstitusi ilmu. Ya itu kan ya sudah seperti itu, harus seperti itu. Ya kalau gue ini loh, gue ngaji Nasha'ibul Ibad, apa ada yang terbersit yang ngaji apa? Kan enggak pernah. Baru kayak itu tangake bingung, baru kayak bingung. Jarang gue ngaji berdasar seneng, hampir enggak ada. Pemenang kuburan, gak ada orang sumpek, gak payu. Baru kayak ada orang sumpek, kuburan. Akhirnya kuburan sedikit-sedikit, wong aja. Kalau barang nak ziarah ya mau setengah jam. Tapi wong bingung lah, tapi mau pergi pinten-pinten ganti-ganti. Alamat ya pak. Ya baca nih kita mau digantos kuburan. Nih kayak ngelompok kalau utang kuat. Fokus salah satu ayam is. Alamat. Apa? Rasa apa takut no, mesti ngono agak-agak. Awang normal ya setengah jam, suwi-suwi ini 2 jam. Iku yang mergo abek deres ora perkara ziarah. Boneling-eling. Terus sehingga ono ayat laula anta darakahu ni'matun min rabbihi lalu bidarbil ara'i wa huwa mazmum fastaba rabbuhu faja'alahu minas sholihin. Nabi Yunus yang kekasih Allah wae untuk rahmat yang mergo
campur tangane pangeran. Ora perkara Yunus iku bener. Jenenge nabi kok tindak gak pamit itu salah. Sampai Quran ngredaksekno abaqo iku minggat abaqo ilal fulkin mashhun fasa hama fakana minal mudhadin fal taqamahul hutu wa huwa mulim. Jadi Allah sire gelari Yunus iku wong sing minggat. Lan orang sing dikritik, disalahno mulim itu disalah. Malum itu disalah. Wong nabi kok dakwah rong tuntas wis mutung enggak. Nabi kok mutung lah sira nabi terus piye? Wes. Mutung. Barang melok kapale ape tenggelam zaman dhisik wong cek para pangeran. Nak ana kapal ape tenggelam pikirane ana sing wong minggat. Diundi kena dekne. Jare wong kapal belah-belah, ampun jenengan dibaleni malih nak menawa boten jenengan. Baleni kan ping 3 tekene dekne terus. Akhirnya dekne tahu diri nyemplung dhewe. Dadi ana nabi itu dia men kalah. Barang nyemplung dekne piye nabi kekasih pangeran. Pangeran ya unik, nabi lah ya dihukum. Iku pangeran. Tapi ora tega, mulane penting kekasih pangeran. Bar kekasih pangeran salah sithik-sithik ra apa, penting kekasih. Warang nyemplung nawa segara diuntal liwat. Dari wong-wong sing iwak pak usur sing iwak opo wis padha ora ora. Ora bolak-balik matur, penting jelas kayak iwak teri wis mesti. Mungkin sedeng. Barang diuntal liwat si iwak nun mbok iwak paus wae sing gedhe. Dek niku cita-citane mesti tok. Iku bedane kekasih pengiran dhewe. Saku matilah sementing dalam keadaan maca tasbih. Aku maca tasbih. Subhanak la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadz dzalimin. Gusti pangeran namung jenengan kula niku wong sing zalim. Zalim maksud nabi wong rung dikongkon minggat, wong dikongkon hijrah kok napa? Hijrah. Apa kok iku mis? Malaikat itu ya rapati pinter. Tetap pinter pangeran. Ane ra iso malaikat pinter kok pangeran ya ra iso, tetep malaikat itu rapati. Malaikat matur pangeran lucu, ya Allah, nama ini saya kenal tapi kok remang-remang. Kayaknya tapi saya kenal. Mergo biasanya kan wiridan yang masjid kan jelas. Iki wiridan tapi di jero iwa ini jero skoro cepet banget. Jabe pangeran, ya iku kawulaku Yunus. Wiridane saiki lirik mulane kira kenal. Ane malaikat yo ora sedetail pangeran. Mulane kes penting kerjasama itu mbek pangeran. Malaikat ku gampang. Ane jare gawe nek hati-hati iki ana wong maca wiridan iki gawe pangeran ansaitul hafaduta. Maka malaikat pencatat tak paringi lali. Lalah dibusak-busak dhewe. Tapi ra di wiridan iku, mulane rawan sik kecatet. Aku duwe mulane kaya aja wiri aku. Dadi aku di wiridan. Sing jaminane apa ansaitul hafaduta. Nanti para pencatat dosa itu tak paringi lali. Nah, gue orang makom yang aku duwe ya. Orang ngarat ijazah tuh gue. Wah, bapak asik ini asik. Ini beli ngira karuan tiga ijazah ngono ta, Pak. Dua. Wes ra bakal tak kayak. Masuk kok suap pira-pira ra bakal. Ora iso, regane pira ora iso iku. Soale aku untuk ilham kok pangeran wis wayahe hak diulang. Paling gue mati lagi tak warai. Singkat cerita terus Allah ini wiridan singkat cerita. Wiridan itu barokah. Sampai terus Nabi Yunus didhawuhi malaikat, kowe saiki wis dititahno pangeran iwak sing nguntal kowe udah di masjid. Jadi perasaan dekne ning jero iwak iku ning jero masjid. Itu Nabi. Jadi cita-cita terakhir PK Pundut foto tasbih. Padahal dalam keadaan dia disalahkan Allah karena tadi minggat sedurunge Jibril. Ini masih pakai bahasa Quran. Abaqo itu maknanya minggat. Karena tidak bisa dikatakan hijrah. Hijrah itu kan sesuatu yang terpuji karena tidak mendapat izin. Paham ya? Kalau Rasulullah ke Madinah kan hijrah karena dapat izin. Memang ini tidak bisa dibahasakan apa? Hijrah. Makanya Quran bahasakan abaqo ilal fulkin mashhun fasahama fakana minal mudhati faltaqamahul hutu wa huwa. Apa kata Allah berikutnya? Ini resep. Kenapa saya ngaji di sini tak tutup dengan tasbih? Malam ya tak tutup dengan tasbih, sore tak tutup dengan tasbih. Kata Allah, "Falaula annahu kana minal musabbihin lala bi batnihi ila yaumil qiyamah."
Kalau saja dia tidak membaca tasbih, pasti saya hukum dan dia terus tertelan oleh ikan itu. Intinya penyelamat dari semua kesalahan dia adalah membaca apa? Tasbih. Makanya itu sirinya. Kenapa anak saya tak beri nama tasbih? Saya dulu bilang ke istri saya, "Us ben anakku hobi, seling-eling jenenge tasbih." Karena apa? Ya itu tadi. Sudah akhirnya dia baca tasbih terus ikan jadi masjid. Nyaman deh. Baru dia mulai nyaman karena dia merasa perasaannya di masjid, dia sudah happy saja. Happy dia di masjid tadi perasaannya beliau di. Tapi tadi malaikat itu rapati paham. Remang-remang terus takok dijawab itu Yunus. Yang penting dari semua kata kunci itu adalah akhirnya Allah ngendikan laula antada rokauni amatum mirabbi lalu bidatil aroi wa wa fajtabahu rabbuhu. Jadi kaya apa wong iku salah, kaya apa wong iku bener, hakikat sing tok ning gone manungsa adalah namung fadhole. Mane nek ana fikih terlalu mensyaratkan amal itu ya syariat. Dan itu harus kita dukung. Jadi kita butuh nopo? Syariat. Tapi kita juga butuh ilmu hadis. Ben ora iman mbek amal, ora iman mbek ikhtiar. Kok nek iman yo bahaya. Piye-piye cara hakikat la haula wala quwata illa billah. Nah ini penting banget. Makanya aku kadang sering bujur kowe tobat ya apik ora sekarep. Sementing itu kowe iku yakin nak cepet disusuli roh. Manane tobat itu balik ke pangeran. Balik ke pangeran ima bentuke tobat sing formal diterangno fikih. Wa ima ngerti-ngerti kamu ditarik oleh pangeran, diambil. Ya sudah tahu-tahu ya tobat, manane tobat dibalik ning Allah Subhanahu wa taala. Manane tabayatu butauban manane napa proja. Kita kembali ke habitat asli. Itu ke fitrah kita sebagai manusia, tunduk ning aturan-aturannya Allah Subhanahu. Dan aku tobat mbok kei syarat. Kalau Umar tobat apa memenuhi syarat? Nah, ana agak ana wong kafir masuk Islam ora ora carane tobat ae. Akeh gak? Nah, gak ana cerita Kali Jogo. Kali Jogo ketemu Sunan Bonang apa ngaji tapi begal. Cek apa? Ya pertama ketemu Sunan Bonang, tapi ngaji apa begal? Apa begal, tapi malah jadi wali. Sing sowan ape ngaji malah jadi wali. Sing sowan wis gawa kerdus ngaturi kiyaine 100.000 malah jadi wali. Sing ketemu mergo ape begal. Jadi wali mergo apa? Mana Pak Mustafa sing ngene ora mesti wali. Betul hasil itu. Iso wae iso namanya mati insyaallah iso. Saya kau josip mari ujug. Jadi wali saya itu melete, tapi orang wali melete. Aku sing ra ikhlas wis. Mari ngomong ra ikhlas wis dadi aku mikir. Wis wae eling-eling apa? Kulon pesen tenan ya, pokoknya fikih ya kita jaga, hakikat ya kita jaga. Fikih kita jaga karena kita butuh aturan. Ya butuh nopo? Aturan. Tapi kamu jangan terlalu fikih, nanti repot. Padha karo batesi rahmate. Nah, kalau suwun sering dungane Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka fa rahmatuka ahlun an tablughni. Jika ya Allah amal saya tidak layak mendapatkan rahmat Engkau, orang Jawa gak iso gedek, gak iso gayo, tapi rahmatnya jenengan tetap saged gak. Kaya apa Khalid bin Walid, orang yang kafirnya berdua kan. Perang Uhud kalah itu mergo strateginya Khalid bin Walid zaman jadi panglima tiang kafir. Tapi kayak apa ketika Allah menghendaki Khalid itu diambil begitu saja mudah dan Khalid kepikiran masuk Khalid itu masuk Islam sampai membantai pasukan Islam yang perang Uhud. Barang wong Islam kalah, itu Khalid iman. Perkara dekne iku bareng duel iku ngerti. Kan mulai dulu ada jasus intelijen terusan. Ada jasus. Strategi Muhammad adalah orang para pemanah itu gak boleh turun dari gunung. Kalau turun dari gunung maka kalah. Terus Khalid tahu itu. Tahu itu mergo pikirannya Khalid ya rada beling Khalid cek kabeh. Rugen ini kayak babon kabeh. Bonimah merdeka. Tentu ini sahabat yang kayak Abu Bakar Umar. Kau rugen itu sahabat sing ini rugen. Jadi coba bayangno sahabat sing ngono iku sing kayak Abu Bakar Umar. Kau sing keriting loh. Pokoknya bareng Khalid ngerti iku wah gampang. Singkat cerita orang Khalid kudu kalah. Gunung Uhud itu coba bayangno kayak gunung
Ngono malam pire ku Merapi ora. Nak gunung sakmono kan manah kok dhuwur ra iso, gununge paling dhuwur sak musala iki ora nganti penuhun. Mulane nak manah dong isor ya kena ya mati wong pancen endik. Cara gunung Merapi Semeru kan apa meneh Krakatau. Juga dhuwur malah mati ngene meledak. Nah, dan apa gunung Merapi kan panah leyang betul, Pak. Brand era apa-apa. Kowe di brand kok dhuwur kene ngisor kan gak apa-apa. Paling rasane kok jadah wis ngisor. Lorian sering dolan nang Merapi. Mbah jadah, bareng ngerti nak jadah iku maknane ora bener. Maknane itu. Maksudnya wedi doan Merapi malah repot. Singkat cerita, akhirnya Khalid itu nggak strategi. Terus sahabat sebagian medun. Sawangannya kalah, lempar handuk, ghanimah dilepas. Dan itu dulu di sistem perang dianggap lempar handuk. Akhirnya sahabat sing mau, sing rugen-rugen mau medun. Mustafa ibu ning dhuwur akhirnya medun pisan Mus. Dadi ora-ora enak. Pertama ibu kok khusuk, terus medun. Warga wedi wae. Nanti ditaruhke bahaya. Medun. Mustafa lah medun. Akhirnya medun. Sing ning dhuwur ku karek sahabat termasuk Umar, pokoke sing papan-papan atas sing imane wis mok rolas. Ternyata Khalid itu gak orang mulai, mau muter tok. Jadi sawangannya lempar handuk dia agak mulai tapi muter. Muter pas tok Waro Al Jabal di belakang apa? Gunung pasukan ini kon munggah. Itu tadi Nabi hanya bersama sekitar 12 orang di panah. Singkat kita orang Islam kok kalah. Tapi yang menjadi pikiran Khalid Islam ini, cek mati nih Muhammad. Sing nyulayani perintah edekne meneh dek wong liya balane dhewe nak nyulayani dihukum pangeran iku carane mikir Khalid. Wah, cek iki nabi tenan. Gak baleni malah. Ora mikir Khalid, cek kondang ya Muhammad. Nak omongane dilanggar kancane dhewe masalah, kemudian dilanggar wong liya. Mikir. Jangan-jangan dikne nabi tenan. Mau terus dia megelah ya. Kayak nabi tenan. Mergo barang sekarang wong rolas dipane yo tenang ya. Gak mungkin lo ngadepi mati tenang nak ada juga mungkin. Terus saya kalau pikir, wah Islam nak dari itu Islam. Cukup pengiran. Jadi dia untuk hidayah itu orang perkara wiridan ihdinas siratal mustaqim istiqomah seora. Melak toriko seora. Mergo Allah ya falu ma yes. Justru dia untuk hidayah bermerangi kanjeng Nabi koyok Sunan Kalijogo untuk hidayah itu berniat legal. Itu pengiran. Kalau kau ngaji berkaitan masalah, tak apa-apa. Paham ya? Kok naik kelas kau ketok? Orang apa-apa maksudnya apa? Kabeh hidayate. Tapi kita tetap jaga prosedur syariat. Terus kadung Islam ini, yes, enak boleh jadi kiai di Indonesia. Boleh kiai hakikat yo akeh, kiai syariat yo akeh, kiai mubalek yo akeh, kiai dukun yo. Akeh kiai laris job politik ini yo, akeh kiai proposal yo, akeh soal alhamdulillah Indonesia lengkap sebenarnya kiai model biaya, alhamdulillah disyukuri rasa ngeluh, eleng-eleng ya, jadi tobat itu eleng-eleng, supaya anut pulau itu ngomong, apa lo ya, supaya mungkin ditulis jambak-jambak Allahumma ilham akun ahlan an ablu warahmataka, warahmatuka ahlun antab. Lohon, ya Allah, jika amal saya atau kahanane awakku ora layak untuk rahmat jenengan sing selalu layak mendapatkan saya. Apapun tercebur kita ning lembah jurang sekalipun, rahmat Allah tetap cukup. Ya contoh gampang ngeten nggih, misalnya sampean kecemplung ning sumur. Kecemplung ning sumur sudah tidak berkutik sama sekali. Kamu tidak mampu naik ke atas. Tapi orang lain yang lebih kuat ketimbang Anda karena di atas itu orang normal lewat kali tali lewat fasilitas disilai ondo ku iso naik. Artinya apa? Kita saja punya contoh kita lemah orang lain bisa menolong, apalagi Allah Subhanahu wa taala. Paham ya? Artinya kita saja pernah lemah dan bisa ditolong orang lah. Apalagi yang lain ini maknanya Allah Subhanahu wa taala. Maka sangat bisa. Orang mau bisa tapi sangat. Jadi kalau amal kita tidak cukup untuk mendapatkan rahmat Allah selalu cukup untuk mendapatkan kita. Kedua terus nol. Wa mina zaburi lan sangking tulisan kitab Zabur. Ono keterangan ini. Man tafarroda anin nasi naja.
Man desapane wong tafarruda iku ijenan sapa man binafsihi lan awak dhewe ne man. Wa bimalihi lan lan dunyane man. Dene asik bae awake dhewe duwike dhewe. Ane nasi saking manusa. Naja mongko bakal selamat sapa man. Wong sing asik nikmati dirinya sendiri lan asik nikmati dunyane dhewe. Manane mboten tomak teng wae wong liya. Naja mongko bakal selamat sapa man. Kholasa tegese lepas sapa man minal halaki sang rusak. Wa ba'udalan adu sapa man anu saking halak. Wa ba'udalan adu sapa man anu saking halak di dunia ing dalam dunia wal akhirati lan akhirat. Wa minal furqani lan sing kecatet saking kitab Furqan. Ini ku kitab Quran. Artinya gini, ada ba'dul hukama yang mengumpulkan sekian hikmah. Dari Taurat diambil man radiya bima atau wa. Dari Injil diambil man hadamas syahwat. Dari Zabur diambil man tafarrada anin nas aja. Wa minal firqani lan ngambil saking kesimpulannya Quran. Ya tentu ini tidak lafaz Quran, tapi ngambil sangka makna yang disarikan dari Quran. Gone Quran ra ono kata-kata man hafidhul lisan salima, ora ono redaksi Quran. Ora buku lagi. Ning Quran ku gak ono. Oh, bocah goblok. Ora sak hafid goleki. Gus lan Quran ku gak ono. Bocah kok. Sangel ngadani kowe ku angel. Lan tak mane wa minal firqani lan njupuk saking Quran. Mane njupuk inti sarine ora kok napa? Lafate orang mau tambahi. Wah Qur'ane kurang ini kok. Ngapa lo 30 juz kangelan tambahi. Man sesapari wong hafidho iku jaga sapa man alisana ing lisan. Mimma saing perkara la faedah ta karo ana faedah iku mujud fihi ing dalem ma. Wa mimma lan saing perkara layu tadu kang ora kena diitung apa bima, ora kena diitung ora penting. Salima mongko bakal selamat sapa man. Jadi orang yang menjaga lisan dari ngomong sesuatu yang enggak ada gunanya dan orang mlebu hitungan, maksudnya orang penting, orang prospek, maka dia salimah, monggo selamat sapa man. Apa jauh terus dia menang, goblok dia menang malah. Darani bisu malah. Kayak wong kuno tenane poso nopo? Bisu. Terus jaduk keliru. Setan non akhras. Wong ora tau ngomong kebenaran dari ulama, setan non akhras, setan sing bisu. Akhirnya tidak mensyariatkan kebaikan. Jadi kalau kamu terlalu menang, kalau ngomong mari fitnah. Terlalu meneng ya jadi setan sing bisu. Ngomong sing ora ono gunane ya jadi setan mubalek. Dadi aman ngomong terus. Lah ngomong terus ya ora ono gunane. Kalau basa Jawa. Kholasa tegese sempurna sapa man lepas sapa man nal afati sing afat di dunia lan dunia wal akhirat. Ya tapi ya wae dia lisan sapa omongan sing ora penting. Tapi nah omongan yang penting kamu harus ngomong karena agama ini dimulai dari kersa ngendikan. Jadi itu ngendikan barang apa? Ruwiyat dan riwayat nopo anahu satamne kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa man. Ahabbul a'mal ila Allah hubbul lisan. Ahabbul amali. Utawi luwih seneng-senenge ngamal ila Allah maring Allah taala hubbul lisan. Iku yo lisan. Jadi Nabi orang ngendikan menang, sine keliru. Kalau ini kapan itu bersih mangus, repot. Yang tadi kalau terang Nabi tetap benten, tidak manusia biasa kan. Nabi itu redaksi aslinya itu bukan ngendikan sukut itu enggak, tapi hifdzul lisan, menjaga apa? Kalau ada tag yang falyakul khairan awliyasmut itu yang menang dari barang apa? Batil. Tapi nak menang dari hak itu dari setan. Mergo kamu tidak menganjurkan kebenaran. Beberapa meneng anak rabu ajari jamaah, rabu ajari maca ngaji, rabu ajari kebenaran, yo setan. Kita ngomong terus tapi ra penting yo setan. Makanya kan kalau ini tenang, kalau panjang kalau niati saking dalam, kalau waduh akhir-akhir ini sering sinau kitab Al-Qudud wal Jinayah. Ini rumah Allah tenang. Karena ini pertaruhan pulau di mensuan pangeran. Begini loh masalah utama kita itu. Kita kan hidup di era buku ya, banyak buku ditulis ya tentang psikologi, tentang sosiologi, tentang apa-apa. Dan itu jadi rumus. Terus buku-buku ini diseminarkan, ditulis di media, dicetak maupun elektronik, di medsos sama-sama. Dan ini memenuhi publik. Sementara sing soleh-soleh dengan alasan asukut asalama terus menang. Itu malah kita kedosan, kan? Yakin kedosan, ra bakal ya dadi wali. Itu setan non akhros, setan sing napa? Bisu. Karena kita akhirnya tidak ngomong kebenaran. Sama tak ceritanya.
Pertama Nabi dari Nabi itu ciri khasnya adalah harus ngendikan. Bahkan pertama harus ngendikan bahwa saya ini Nabi. Saya ini membawa kebenaran. Nah, kenapa ini penting? Begini, rungokno. Misalnya gini. Kowe jagungan mbek wong fasik. Ning dunya pisan karo rasane wong ayu. Ora enak. Sehingga terus terjadilah rumus, enak yang rasane wong ayu. Ketemu wong fasik yang lebih dari itu, masa wong ayu kok sitok kudu bolak-balik. Akhirnya terjadi satu paham, nikmate urip iku ya ngrasakno wong ayu. Bayangkan kalau itu di anak-anak puber yang enggak ngerti apa. Akhirnya boleh duit ya demi ngrasakno wong ayu. Semuanya dikerahkan ke sana. Terus yang soleh menang. Bandingkan misalnya kalau yang soleh gelem ngomong. Diceritani Imam Ghazali, diceritani Syabdu Qadir Jilani. Sehingga anak-anak ini cita-citanya pengen jadi wali, pengen jadi wong soleh. Hari jaluk carane warai ibu, yuk carane ngaji pesolatan, yuk carane sujud sing bener. Lahirlah gerakan besar-besaran wong kepengin iso maca Quran. Sebuah lah soal metode maca khilafullah, tapi aku setuju. Ikro, cikiro ati, cikiyambu ati, nanti yang boh, senyata boh, praroh. Pokoknya lumayan ada keinginan masif, wong kepengin iso maca. Kok iki baru kayak wong ngomong tau men. Ayo coba. Baru kayak wong ngomong. Artinya apa? Kayak apa bahayanya kalau orang batil mempromosikan kebatilannya yang hak Orang bolak-balik ngomong, sing kok Mustafa meneng lah ini harus dadi wali. Ning Indonesia wae wong men dihormati, karismatik. Karismatik mbahmu asline ya ora karismatik. Orang yang enggak pernah ngisi ruangan kerajaannya Allah dengan kebenaran. Akhirnya ruang ini diisi kebatilan. Dan Allah sudah mempertontonkan kita ning hukum fisika itu mau, misalnya gelas, gue isi waktu, terus gue isi banyu. Ruang jatah waktu tentu tidak terisi air, karena ngaduk di tempat ya, Pak. Sama. Kalau kebaikan itu sudah ngisi ruang, maka ini tidak bisa digusur oleh kebatilan. Ya kayak tadi misalnya, wong Indonesia sing gelem sholat, wes sholat tok lah, ora pati alim lah. Baru kayak sholat itu nak bingung, ramoro dukun, ramoro gunung Semeru, ramoro gunung Lawu. Sumpah ya sholat. Wonder di utang akeh ya sholat. Wes lumayan, wes ramadillah. Wes ramadillah, tetap diutang lah, tetap di penjara lah mergo utang, wes ramadillah. Tapi paling gak jadi sirik mergo moro gunung Lawu. Ini gue masih ganti kan? Kawiro, aku raro deh, maju deh, nggak tahu. Jarang ya kapan-kapan enggak aku tak baju. Kok setan kono ketemu aku langsung Islam. Cepetan sih. Artinya gini. Tauhid yang dijaga oleh sholat, tauhid yang dijaga oleh sholat ini sudah penuh di hatinya. Sehingga setan ngajak sirik, ngajak ning gunung kawi enggak punya ruang. Mergo kadung diisi ruang ini diisi oleh tauhid. Problemnya adalah kita terlambat membuat solusi kebenaran. Akhirnya kebatilan jadi solusi. Coba misalnya kehidupan yang fasik. Bersumpah pun arung dugem ralego, naga minum gak lego, naga medok gak lego, naga kongkoi-kongkoi yang bermaksiat gak lego. Sekarang sing ngaji aku ning ngene. Ayo, sumpah maca waqiah ra paham lah. Sumpah maca jal-jalun gak paham lah. Iki bayang sira paham lah. Sumpah manakiban yo ora paham lah. Sumpah ngomong sunnah Rasul yo ora paham lah. Piye sementing ora maksiat. Iku wis menang. Dan ini dimulai dari karena kita mempromosikan kebenaran. Artinya ini, nak misalnya wong soleh ciri utamanya menang, habis kita karena nanti semua ruang diisi komentar-komentarnya wong batil. Paham sih kalau maksud? Makanya sekali wong menang dari kebenaran, dari ulama-ulama setonun akhros, itu setan sing Paham? Karena tadi kita harus ada kompetisi. Makanya Nabi sebenarnya yang dikatakan lisan, jaga lisan, songkok omongan yang tidak penting. Ojo kok termasuk omongan penting lah, repot. Coba yang pernah ngaji saya misalnya, berapa kebenaran yang didapatkan. Kemudian barokah kebenaran itu kamu tidak mengikuti kebatilan. Bal naqdhifu bil haqqi 'alal batil fayadmahu fa idza huwa zahib. Kebenaran ketika dihentikan, itu bisa meruntuhkan kebatilan. Faida huwa zahid. Kemudian kebatilan itu hilang sama. Kalau nanti lo ketemu yang PKI, pakar PKI, pakar komunis.
Nantang saya begini, Pak Bak, saya tidak mau Islam sebelum Anda menjelaskan Tuhan itu siapa. Siapa ya? Ya apa-apa kira Islam, tapi ya duduk bareng. Maksudnya gimana duduk bareng? Ya misalnya ono kertas kobong, ya usah, ono sebagainya. Ya sudah, tahu-tahu kobong. Yang menjadi kobong kebetulan, tidak bisa Bapak, kobong itu karena ada api. Ya sudah, berarti ada sebabnya ada, ya wis. Alam raya itu wujud itu sebab. Ya, sebab itu cara Islam jenenge Allah. Jenenge itu Allah, cara kowe sebab. Benar bahasa Arab Allah, musabbibul asbab. Jadi, berarti pengiran sebab tuh. Iya. Nah, ono Islam lah sih, iya, asem mana Islam dari Islam lah. Ternyata itu mau salah penjelasan. Dia tuh nggak terima. Tahu-tahu Allah kok penting itu apa? Dia nggak pernah ada yang menjelaskan dia bahwa Allah ini berstatus sebab. Setelah dijelaskan ternyata dia mau Islam. Saya ulang lagi, kita kadang terlalu kan, saking suwe ini istiqomah nanti goblok kira karuan. Jadi yang nerang Allah itu sangat kreatif, apa? Ayo rasa protes ada. Ngomong podo jelas ya ada protes. Kalau sampai ngaji ilmu kalam itu ilmu mantek, ilmu logika. Misalnya terutama kitab-kitab Sanusi itu kan. Wong kula mulai alih belajar ilmu kalam, nganti sakniki gadah. Kula nu nganti sakniki teng sarang mulang ilmu kalam. Dulu kitab paling sulit, termasuk kitab paling sulit jenenge Kubul Yakiniyah itu yang ngajar saya. Karena yang soleh-soleh, yang alim alamah sudah sepuh dulu yang ngajar Mbah Mun. Di antara penggantinya, di antara itu yang ngajar saya. Itu diterangkan di ilmu kalam. Ternyata dia ingkar Allah itu kan Allah itu siapa sih, tahu-tahu kok penting cara Islam itu dia enggak mau. Dia bilang, saya mau Islam Bapak, asal kamu bisa terangkan Tuhan itu siapa. Saat mulai pengalaman mus, orang-orang mau kowe tak lunak rugen barang. Berarti duit ayah berarti duit sumpah. Kita kan gayanya soleh tuh, aslinya kapitalis. Aslinya nanti duit ayah berarti duit. Sumpah dia mau bujo ya seneng terus aneh akeh, nanti mau ini dia mau lagi ya kalau anak akeh bodoh orang Islam ya repot. Mau melarat tuh udah berdiri tukaran, tapi anaknya tetap ya aneh. Kalau terang loh. Kalau dalam ilmu kalam, terus kalau ngomongnya kan, ya wes apa kira percaya pengiran kira apa, tapi ayo duduk bareng-bareng. Maksudnya apa gimana? Duduk bareng-bareng misalnya. HP-mu tak banting pecah, ya kebetulan pecah. Yang menjadikan pecah, ya kebetulan pecah. Ono kertas kobong ya kebetulan kobong. Ya udah jelas Bapak, sebabnya kamu banting. Sebabnya ini dibakar, maka ada sebabnya, maka ada musabab, ada yang disebabkan. Lah iya, langit bumi itu kadung ngono, ya butuh sebab. Iya butuh sebab. Lah ya sebab itu dari Islam pengen. Makanya kalau dalam ilmu mantek diterangkan begini. Dengerin. Alam ini kadung ada. Sesuatu yang ada, yang tentu adanya tidak bisa mengadakan dirinya sendiri. Nah, berhubung kadung ada, pasti kita rumuskan ini ada sebab. Nah, penyebab ini oleh ilmu mantek dirumuskan bernama musabbibul asbab, penyebab dari semuanya. Bisa kausa prima, bisa musabbibul asbab atau wujud awal, eksistensi awal. Nah, ilmu mantek itu tidak menemukan eksistensi awal itu bernama siapa. Islam datang menamai itu bernama Allah. Paham ya? Makanya kata ilmu mantek itu hanya menamakan itu musabbibul asbab, kausa prima, tapi terus oleh Islam dinamakan itu Allah. Karena lebih tidak masuk akal misalnya alam yang wujud ini disebabkan sesuatu yang tidak wujud. Ya akhirnya PKI itu tak terang. Saya gini nih wae. Bumi kita rokok wujud ora wujud. Kemudian kamu mengatakan sebelum ada bumi adalah ketiadaan. Bagaimana mungkin ketiadaan menyebabkan sesuatu yang ada? Ning dinggon barang ra ono iku ora iso dadi sebab. Nah, cara dene kan enggak ketiadaan penyebab dari kewujudan. Ketiadaan penyebab dari keadaan. Sesuatu yang ada disebabkan oleh sesuatu yang tidak. Makanya ilmu mantek itu jelas. Nah, barang wujud mesti diwujudno wujud sing prima. Lah wujud sing kelas prima itu cara Islam disebut wajibil wujud. Lah wajibil wujud itu jenenge cara Islam. Akhirnya dia nerima. Akhirnya biasa weh. Ternyata yo enggak apa-apa. Kalau gitu Islam enggak apa-apa, Bapak. Ternyata Islam mau diterima Allah itu sapa wujud-wujud penting seperti Islam. Nah, ternyata karena kita tidak cukup punya artikulasi, tidak cukup punya ibana, memberi penjelasan. Karena tadi kesuaian istiqomah.
Kamu wong ora tahlil semua kok kegiatane nentang. Ngarang kitab ya bela-belani tahlil. Kok sing gedeng tahlil men ngarang kitab sunah rasul nabi ra tau ditahlil. Semua. Mau tahlil apik mesti sing ngakoni sahabat. Sahabat tuh rohan barang apik. Nanti ra ngakoni mergo ngerti apik. Ya kok ora mikir kanjeng Nabi ditahlil ngenyak karwan swarga ditahlil. Tahlil ana dongane Allahumma mugi-mugi salah-salah di sepuro. Ngomong ngono kafir Nabi jadi salah di sepuro barwan swarga. Pemenang aku mugi-mugi mayit di swarga malah kafir ping 13. Nabi juga dongan mlebu. Musim duwe. Wong resensi swarga terserah kanjeng Nabi malah dongan. Sono terus terlalu kita istiqomah terus nanti hilang akal. Wah, anggur sing NU ngeceng wong ora tahlil, sing ora NU ngeceng wong tahlil, sono terus juga kegiatan. Ora kegiatan tok identitas. Tidak boleh seperti itu terus itu tidak boleh. Mbok yo sekali-kali bahas sesuatu yang dibahas Quran. Sama tidak Jubair bin Mut'im cerdas-cerdas umum. Dia itu tidak mau pernah masuk Islam. Makanya saya ini untuk barokah Quran bisa begini. Singkat kita Jubair bin Mut'im ketika perang Badar kalah walhasil dia ditawan. Pas ditawan maghrib Nabi nyimamin belalah baca surat Wattur wa kita bimastur fi rohkim mansyur wal baitil makmur satu terus di antara itu ada ayat am khalaqus samawati wal ard la yumkinun. Di antara pokoknya ada ayat-ayat itu. Ya sudah kalau kamu tidak ngakui Allah itu Tuhan ya gini saja. Bayangkan kamu yang menciptakan langit dan bumi. Allah itu nantang orang-orang gitu. Gak apa-apa kata Allah, saya enggak kamu anggap yang menciptakan langit dan bumi. Tapi kamu harus berkeyakinan, kamulah yang menciptakan langit dan bala yukinun. Mereka pun enggak pernah yakin kan. Mereka tahu kalau mereka juga enggak pencipta langit dan bumi. Ya sudah, kalau saya enggak yang menciptakan langit dan bumi, ya anggap saja langit bumi diciptakan tanpa sebab. Am khuliqu min ghairi syai'in. Berarti semua keadaan ini diciptakan tanpa sebab. Mereka juga, ya iso barang wujud ditampa. Akhirnya Jubair itu cerdas juga Muhammad. Nangis. Neng tawanan nangis. Kadari Muhammad. Aku saya ingin Islam. Ini pun cerdas. Otaknya itu bolak-balik ke Quran. Lah kowe maca Quran men Yasin liyane ngene. Subhanallah. Tapi dia menang ngapale. Yasin ora ayat iku kan. Dokter Ahmad Hambal cek urip ngomong anu penjara kabeh yakin. Cara cek urip untung wis kapundhut. Cerat penjara klothok. Sama tak tapi rasa tersinggung biasa ya musuh. Biasa ya. Karena ada TNU ya bener, malah hidrokokolo la hidroko. Ahmad Hambal ono muridé sering maca Yasin, sitok maca Waqiah, sitok kamu maca Tabar. Warani dua. Kira-kira ngene kamu Mbah sarape ngene. Ayaku nusyai'un minal Qur'ani mahjur. Kowe kepengin Qur'an liyane berstatus mahjur ditinggal. Sok ben Qur'an iku matur ning Allah. Di antara mature inna qaumit takhudhu hadzal Qur'ana mahjur. Kena maca Yasin tok berarti hajar ta surat At-Tur, wa hajar ta surat Al-Waqiah, wa hajar ta surat Ar-Ra'd, wa hajar ta surat Al-Baqarah. Surat liyane mbok tinggal. Padahal Qur'an sampeyan mature ning pengiran Gusti kula pun ditinggal. Fa anta idza qara'ta Yasin faqat fa anta hajarta surat Ar-Ra'd wa surat Al-Baqarah wa surat Ali Imran wa hajarta surat kadza wa kadza. Berarti sangko 114 ayat sing mbok waca sitok tok ninggal 111 ayat. Sampeyan protes kabeh kowe pengiran. Jibril pomane, kok iso dadi Yasin tok piye? Mun aku nurono iku lengkap. Wis siap jawab pertanyaan Jibril. Oh, di antara kayak gitu, toh kira sama disenggung. Gua tak bilang, ini mau cerita sih. Ora usah. Ora oleh. Kabeh Quran ora oleh banjur, enggak boleh diting. Mulane niki kula cerita, niku tak hadis ben. Mulane sing bener iku pancen ibu kula. Ibu kula niku ada tradisi teng narukan teng kula. Nek Yasin masyarakat ki maca Yasin, nganti sakniki anggere bar magrib udah maca Yasin. Itu dibaca oleh semua RT di kampung saya. Tapi ibu saya punya pengajian tiap malam Selasa. Itu mau Quran semuanya. Gak semua aja wong kuno-kuno, mulai sing cilik tau ngaji sampai ra tau ngaji sampai belas. Terus nasibnya harus sing fam bajasat, fan khobasat pokoknya serang karu-karuan. Tapi sementing itu supaya tidak semua Quran diting. Dia nyatane iso khatam. Padahal misalnya Rugen ini mau orang ayat, Mustafa orang ayat. Ya, sedina untuk saksis.
Wiling-ilingan nak kabeh Quran barokai, kabeh Quran diturunno Allah, kabeh Quran berstatus ra oleh dimbang. Jadi kalau kita sebagai keluarga Quran menyenang. Mulane wong ngapal Quran beda mek kowe. Kadang wong ngapal Quran jus 20 ora hafal Yasin. Perkarane ngapalnone ngenteni nang jus 23. Nah kowe kan gak ora hafal kabeh tapi hafal. Bocah sing ngapal Quran teng Kudus tenggen kula. Iku ya hafal tenan Yasin jus sama. Angger wong wayahe urung dihafal. Nah kowe kan gak potong guri jus sama. Wah. Dadi kesane sampel 30 jus teng cucu ngapal sing jus 30. Kan. Jadi modelnya ra pinter tapi berlagak iki. Lho kula nate dipisoi santrine bapak kula. Santrine bapak kula niku riyen zaman ngapal kula nyekseni tenan mau hafal jus 8. Singkat cerita dadi kiai. Kiai mimin tahlil. Tahlil sing akeh kan kulhu. Dene jejer kula bar dadi bapak tahlil jejer kula. Kayak mau coba kulhu. Tapi kulhu jus 30 dhisik setara jus 8. Nak ning kodok Quran itu kriminal kan. Kowe tuh mau kodok Qurane cek ning nyambung, cek ning kodok Quran sak Indonesia nek kabeh. Ana gak misale bocah ngapal juz sama. Ora ono, mergo nek apalane juz 20 ya ngapal juz 20, juz 21 ya. Ora ono terus mendadak ngapal juz. Karena ada urutannya. Paling juz luwih apal sing go salat tok kudu lati robina. Yasin lah nyaku kowe tak Quran. Muga gerung wayahe ya rong. Lho yen apal Yasin yo bareng urutan ngapalno. Kula apa juz sama ya bareng urutan. Nah, sampean kan enggak. Bendarane apal setomplok apal. Wah ya. Wong engkek kan. Saya ulang lagi. Andai kan Quran itu dibaca, ini saya ulang lagi berkali-kali. Andai kan Quran itu dibaca secara terbuka, secara nasional oleh para mubalik yang bener, orang yang maklar. Yang mubalik itu repot. Mubalik pasti ini sakral. Cuma kalau sering pro kritik itu, angger wong tukang pidato darane mubalik itu keliru. Sing darane mubalik man balagha anillah, sing nyampekno kebenaran sing apa iku jenenge mubalik. Cek dibaji cek ora, cek ning podium cek ora. Nabi itu di sifat wajib tabligh. Apa Nabi nak pengen ngendikan kebenaran cung tak ana podium, siapkan MC, kok aku tak ngendikan. Ono to ora? Ya ora ono. Nabi ketemu Mustofa ya terus ngandani Mustofa. Kadang bar salat kepen ngendikan nggih. Ngendikan. Engko nak wong wedok takok wis kumpul ngaji. Ora ono MC-ne. Ya ora usah podium. Lha iku mubalek tenan, iku mubalek bener iku. Lah ya ora gelem ngomong barang kebenaran nak ono sing bayar. Ono sing nanggap lagi gelem. Nak ngono tenan ya masalah. Tapi muga ora lah kadang-kadang tok. Andene ngono iku kadang-kadang tapi tenanane kok ning ngisore panggung. Nak ngono tak dumakno dunya akhirat. Nek ambek wong dhewean ngomong ra tenanan bareng panggung kok tenanan salamat. Ya alamat berarti dia ngomong kebenaran tenanan nak dibayar. Nak ora dibayar ora tenanan. Berarti ora krana pengenyar. Itu dikritik. Tapi kan rasa ngeritik biar kelas aku alas. Jangan kok kodo aku beda, aku ra kowe kok. Senangan madakna barang ra padha. Kowe aku nak ngeritik ngono-ngono iku kerja melo-melo. Iki permainan sesama kiai. Lho masih Imam Ghazali Ihya itu kitabnya dimulai kitab ulama sul. Memang sama Ihya muji kiai tok. Ihya itu di antara dibuka ngarang kitab apa? Bab ulama sul. Ngamuk Imam Ghazali, namanya Ihya itu dibakar bolak-balik. Ihya itu pertama terbit dibakar oleh Imam Rabi. Perkaranya dikawiti oleh ulama. Ngamuk. Boleh ilmu rai pas so. Untuk duit so. Kiai kok ngongkonan santri so. Berarti santri koyo budake diatur malah kidul sesuai hadun nafsi so. Wah, iki kabeh mantel opo iki. Wara dia diopong dhisik kiai ku sekasute wali. Ya bisa usah kasut wae. Wah, warung diopong iki srengenge terbit kok kula. Berarti pengen hari itu balik ke meneh. Lah saiki ora sing kasut ra wali, ora ono sing elingno. Dhisik ku lha nganti dielingno Kanjeng Nabi ra wali lho. Qodiyat iku ora seneng Imam Ghazali. Padha ulama ora seneng blas jenenge Imam Ghazali. Tapi padha waline. Muipi ketemu Kanjeng Nabi. Muipi ini loh Kanjeng Nabi sebutan seneng kitab kula. Terus dewe Kanjeng Nabi dawuh, "Hati aliyah, saya ahli celuk." Ahli celuk. Saya aku wacana iki. Salah iku ning ndi kok nganti ora oleh wong iki diwaca. Bareng diwaca, salah iki. Akhire kok dia tangi turu terus
Pengumuman, saya besok ngorek ya. Di saya usik hasut wali, jadi didadani Kanjeng Nabi. Saya kan kode awal ini. Akhirnya sini iki wae ngomong ngalor ngidul ora ono sing negur. Lah apa Nabi negur kowe kenal ora? Bisa iku tak critani, bisa iku ora ono ulama terkenal kecuali disahno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saiki ora disahno MUI cukup. Disahno MC cukup, bang MC Misalul Fadilah, mobil khusus mobil Fadilah. Engang kilo tuh sah, terus pokoknya apa? Sah. MC Muniki Haji yo sah. Yang baliho no kiai yo sah. Bisa orang kan? Imam Ghazali, Imam Syafi'i, wah, mesti jadi kajian. Imam Bukhari pertama nerbitkan kitab Bukhari sing dadi ashahul kutub ba'da kitabillah, sing dadi kitab paling sahih sawise Quran dan iku dan itu tiap meneliti hadis sesuai disiplin ilmu jenenge al-jarh wa ta'dil, mengecek kualitas rawi itu jenenge apa al-jarh wa ta'dil. Lu tahu dene ada orang terkenal sangat-sangat soleh wonge alim alam. Dan diparani Imam Bukhari itu pas makane khimar. Khimar iku ucul. Ki Jawa nak nyontokno pitik, asline zaman iku ora ono pitik. Persis contoh khimar, tapi bagi Jawa contohnya dadi pitik. Kok dimodifikasi dadi pitik. Khimar iku ucul. Terus dia gawa tibnan itu apa? Dedek. Ya dedek ya ditakok ning gone tangan. Lah khimar ku seneng ati parah. Bareng marek ape mangan terus dicekel. Ngono itu mabuk semua. 5 dalam takhudul hadis ini. Kayak orang situ ngaji hadis aku jenengan bodoni. Bodoni khimar kriminal dari Imam Bukhari. Jadi dari Imam Bukhari kok orang lah terus dadi ke Jawa contoh kur pitik bareng marek kok cek. Iki dari Imam Bukhari gak siko. Mergo tau bodoni pitik. Lah tau bodoni wong. Bojo e bodoni nang wong liya. Ibu bodoni ra wong liya tok bojomu ya korban kabeh. Agama e bodoni. Ora usah masalah biasa wae. Zaman akhir. Salah wis kakean masuk. Wes ta ora usah tobat wis kangelan. Pokoke mung arep-arep rahmate Allah. Wis tobatmu ora cukup, nggo salahmu ora cukup. Sing cukup namung rahmate Allah. Tapi apa yang terjadi? Imam Bukhari sausé neliti hadis, sausé sahih, dia sholat 2 rakaat. Terus dia kasih. Angger wangi ya sahih, nek ora wangi ora pati sahih. Tapi itu pun kitab itu belum dicetak. Saya ulang, kitab itu belum dicetak. Nanti dia mimpi dan semua ulama daerah itu mimpi. Dene itu Rasulullah itu liwat dan gambaran Rasulullah tiap gelamaane Nabi ngecap ning tanah. Zamane cara Indonesia itu juga lalah rodok gajah. Jadi hatta ada atharu qadami. Jadi Nabi itu meninggalkan atharu apa? Dan setiap atharu qadami Rasulullah itu Imam Bukhari wati'ah ma wati'ahu qadamu Rasulullah. Jadi persis. Imam Bukhari disebut. Terus ditakwil oleh ulama seantero itu di era itu. Nak ngono sing persis hadis sing persis kaya zaman Nabi Dawud yo hadise Imam. Terus suwes nak ngono Imam Bukhari imam. Ihya ngono zaman dadi gunjingan ono wong salat ning multazam dongane iku ya Allah kula kudu roh kebenaran ihya. Kitab kok populer ini. Suwes wae donga terus niki ning multazam masyhur. Ya Rasulullah sekarang baru tren-trennya ihya. Menurut jenengan posisi ihya itu kayak apa? Wong iki ana Abu Hanifah nggawa kitab Musnad Abu Hanifah diwaca ning ngarepe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendikan asok tak bener. Terus Imam Syafi'i, terakhir Imam Ghazali. Hadis ihya mesti diwaca. Orang diwaca Imam Ghazali apa Kanjeng Nabi fama ra'aitu Rasulullah yatabassam sururan li ahadin kata basumi di Rasulullah. Aku ora roh Nabi seceria itu ketika kitab-kitab dibaca kayak cerianya ketika ihya dibaca. Akhirnya orang itu terus setelah turun memaklumatkan, itu Ghazali ulama tenang, ya ulama. Saya kira orang cukup MUI, cukup MC, cukup baliho, cukup konsensus bersama. Kemudian tambah kedebit wong, tambah ulama. Utawa goblok tapi menang tambah ulama. Ora ketara goblok. Pokoknya saya itu modus. Ya sing modus sing ora maksudnya ora usah tersinggung biasa wae. Maksudnya dulu legitimasi ulama itu sampai seperti itu. Jenenge Imam Nafi' niku nak maca Quran niku mulute ku wani. Padahal dia ora tau sikatan.
Dia ini 100 juta. Gara-gara kena nopo jenengan kon awal Quran mulut dewa. Aku itu tahu nasihno Quranku min awali hatta akhiri ning Rasulullah. Selalu disebut Nabi. Semenjak itu aku duwe keramat mulutku itu wah. Masyhur. Keramat dewa Nabi itu nak maca Quran itu mulutnya wah. Kowe tahu disemakan sih. Ya ana iki sudah untuk duit barang pokoknya. Khatam Quran dari orang tua miripnya. Di situ enggak yang ya ini yang untuk duit pas ke khataman gue yang untuk duit mereka. Tapi udah salah nol lumayan dibanding karu-karu. Ini sini lumayan rasa salah nol rasa benar biasa. Bang, jadi dulu itu pengujian kita itu sampai di tasnya itu. Dan itu masuk sampai terakhir era terus sampai era Imam Nawawi. Imam Nawawi nanti bantah-bantahan betia lucu. Bantah-bantahan orang bar. Tak terus taruhane. Yo wis ngenteni keputusan Kanjeng Nabi iki. Padahal Imam Nawawi tahun 600 Hijriah. Dua orang ngenteni keputusan Nabi musuhe debat tuh bengi dipeni ketemu Nabi. Nabi dhewe ya koyo ngendikan wong fikih nganggo bahasa fikih. Al qaulu ma qalahu Nawawi. Itu yo bener kowe tulis. Iya kan Nabi gitu ya. Al qaulu ma qalahu Nawawi mana al qaulu musaddaq ma qalahu Nawawi. Sing bener iku pendapate. Semenjak itu langsung pas dia satu murid tem. Tadi Nabi sing kakoni pendapat. Saya kira usah. Ya, aman kok. Ulama itu kalau lisensi. Pemenang malah pergi aturan. Lisensi sertifikasi. Terus menang satu kali pidato. Mustafa ora mlebu mesti. Bukan ya rame. Wong alim koyo aku ora mesti mlebu. Ora iso pidato. Sebab iya itu ukurannya dia. Aku gelem jadi tukang ngetes, tahu kono kan? Wah kono langsung. Kami kalau suwon ya cegeman langsung berlebihan nanti kebenaran itu bukan mengisi ruang sing diciptakan Allah Subhanahu. Mau langganan ngantel pulau. Baru kayak dia seneng ngaji, seneng sholat, seneng maca Quran. Nyatanya nak bingung ya udah maca Quran. Orang-orang bulan kali. Hanya promosi ahli batil ya sering gagal, ya sering apa? Dari lonte-lonte itu orang nak seneng nenggon maksiat. Nyatanya banyak orang Islam ketika sumpek orang nenggon maksiat, mereka wis cukup seneng ambil itu bekodok dari pengen. Coba misalnya uang terus do menang rang-rang nyamane rido bekodok dan yang menang hanya mereka yang batil. Tetap tiap uang sumpek ke tempat-tempat maksiat. Baru kayak rido bekodok nak sumpek orang nenggon maksiat. Artinya apa? Menang sangka barang hak itu berstatus syaitonun akhros setan sing bis. Nah problemnya zaman akhir kadang mau menang untuk gelar yang luar biasa. Keliru. Wah nggak betul. Cara kalau bener bangun bapak. Wah nggak orang alim ramulang itu keliru. Cara bangun itu hampir muridnya yang dinding masih ada situ mulang. Itu mulang. Yang misalnya pesolatan pokoknya mulang. Asal payu lah, rana payu dia menang. Darurat ya apa? Darurat payu buka dasaran aja. Dia menang. Mante sabane wong terus. Waru ya den riwayat napa ana usah den Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahabul amali utawa seneng ngamali Allah taala wa taala hifdzul lisan kunjuk. Wis. Iki jaga sangka omongan sing boten ben. Ruang riwayat tentang hadis soal Baihaqi Imam Baihaqi. Warga riwayat tentang usaha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi. Dawe al-afiyatu asyratu ajza'i. Al-afiyatu tawi afiyah kesehatan iku asyratu ajza'i ini ono 10 pira-pira bagian. Dadi atun te sing songo fisomti ing dalem meneng. Ono sumoto fisumti ing dalem meneng. Pasti wau nggih meneng sangka barang batil. Tapi jangan meneng sangka barang kayak Imam Ghazali nyontokno iku malah ekstrem. Anak amit cokot kalau jengking terus kayak apik meneng yo apik terus meneng ae yo cokot tenan ku. Kabeh yo ana aturane ana napa? Ana napa? Aturan. Anak salat salah mbok bar yo salah terus. Jadi meneng yo ana panggonane ngomong yo ana napa? Panggonane. Wal asyiru te sing ke-10 fil islati ing dalam islah ing dalam menyendiri adinasi saya manusia. Wa ngriwatan hadis sebal terat ad-Dailami Imam Dailami. Wal maqala atsaniya wal isrun an Umar radhiyallahu anhu wa demi Allah.
Maktuli tora den coba ingsun bibalia den kelawan siji coba ila wakana kecuali ana kulilah kedhe wali ana atas ingsun dia ing balia argaune amen di papat pira-pira nikmat tilkal baliyati. Gawe Sayyidina Umar ngono tenan. Saya tidak pernah diuji Tuhan kecuali saat diuji itu ada 4 nikmat. Wes saat diuji bojo cerewet lah. Awaluha idalam takun tilkal baliyah fi dini. Asal coba itu gak ning urusan agama. Fa inal imtihana mung satune diuji di dalam agama agama luwih gedhe menal imtihane timbang diuji di badan dalam awak wal mari lan dunya. Misale ke diuji bojo cerewet utawa dirutang akeh. Pira-pira aku ora PKI, pira-pira aku ora kafir, ora dadi wong non muslim. Alhamdulillah coba aku ora urusan agama ya. Idza lam takun fi dini alhamdulillah coba aku ora urusan apa? Agama. Watani TKP pindho ku Islam takun nalikane ora ana apa balia albaliyatu agama luwih gedhe minati timbang balia sing tak alami. Mintil kal baliyati tegese saya mengkono-kono coba lati kang asobat kemungkinane balia nek ingsun. Misale ki bojo cerewet judes, pira-pira ora minggat. Alhamdulillah jadi ngono ning omah. Pokoke yang bayangno yang lebih buruk. Paham ya? Bayangno yang lebih napa? Buruk. Paham ya? Misale anakku sekolah ora munggah piye, Gus? Sepira-pira ora narkoba, ora munggah biasa, istiqomah. Pokoke gawe enteng ae. Karena ternyata agak ada coba yang lebih ekstrim. Pasal isu teka kaping 3 dalam takun nalikane ora ana pebalia muharramar ridho. Aku dadekno aku ora ridho, Imam Nu'arido tegese kategori ridho biakon bitilkal balia. Artinya pira-pira aku dicoba ngene cek kuat. Warabiu te kaping 4 ngene andi satune ingsun arju arep para ingsun atawa baik ganjaran alih ing atase tilkal balia. Yete barokah coba aku di alasan arep-arep ganjaran sange Allah Subhanahu wa taala. Mergo nyabari coba iki. Dadi wong saleh-saleh dhisik luar biasa. Eling-eling dawuh Sayyidina Umar. Kata Sayyidina Umar, saya tidak pernah diuji oleh satu ujian kecuali saya berpikir ada 4 hal yang positif. 1, ujian itu untungnya ada di urusan agama. 2, tidak sebesar daripada yang sekarang, tidak lebih besar. 3, saya tetap ridho. 4, saya berharap untuk apa? Dan kalau bolak-balik ridho, syaratnya jadi wali, itu diantaranya bojo cerewet. Jadi tunggu kudu ujian ini ono kancane didolani. Bojo mesti dari sing wedok tengalas muga-muga dipangan macan. Wong kok isane mau tukang adol kayu. Wong lanang ora ono gunane. Iku mulai iku kayune dipikul macan. Enggak cerita sudah sekian puluh tahun mbok piye hasil itu terus rono nek. Wis keti bojo, bojone jenengan temputi. Ini nembe tengalas dongakno selamat. Bojo kula nusaken. Tiange kepengin bersih sing halal ngantos dadi tukang apa? Kali itu mulai mikul dewi. Sarang ditakoi. Lho kowe saiki kok mikul dewi. Bojoku sing iki keramatku ilang. Jadi syaratnya dadi wali ku diantarane yo diantarane. Bojone apa? Dadi wali ku jalure akeh. Alim, abot kan? Apa nih? Jadi imam sing adil ya abot. Dadi imam tok wis kudu entek akeh. Apa nih? Pikir sabar. Ya ora sabar. Iku sing wis karwan terjadi ku bojo dicerewet ku karek nerusno. Jadi insyaallah narawali jantung dari skuto. Jadi dise wae wali ku perkara. Napa? Sayyidina Umar gagahe ngono terkenal. Wong paling sering jamu bojo. Umar gayane yo tok nang omahe sama. Masyhur cerita sambil wong roh. Wong ape lapor bojone cerewet. Lapor Umar lala pas bojone juder. Sampun ya Amirul. Sampun apa ora matur kok? Sampun. Lha yo kok ana apa padha sampun. Lha yo ora matur kok sampun. Ternyata sampun. Nyongkone Dek Umar segarang itu bojone cep menang kabeh ning omah. Ternyata ada juga. Umar mau garang dia bodoh, nang omah ya ampun. Jiku wali maksudnya. Ayo udah milih di wali mau alim abot. Untuk apal Quran, apal hadis, atau kitab. Apa tuh? Sugih lomo, sugih tok wis abot kok lomane. Urutane malah loro. Kan sugih sik lagi lomo, sugih tok wis imam adil dadi presiden tok wis. Oh, urung adil. Ya mau, bojo cerewet itu gampang kan ya? Dua-dua kafe tuh. Apa ono sing ngaji bojo cerewet? Ono sing ngaji aku bojone apik. Kok ono besok saleh wae biasa.
Ya jadi baru kayak coba apa ani arju atawaba alaiha. Ani sak temen ingsun arju arep ingsun atawaba ing ganjaran alaiha ing atase mengkono-mengkono coba alatil kalbaliyati tegese ing atase mengkono-mengkono. Alhamdulillah. Wa mablaghu ridha sinatul ars. Alhamdulillah. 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 Wa mablaghu ridha sinatul ars. Alhamdulillah. Wa mablaghu ridha sinatul ars.